Tukulandireni kuuloksa kwathu kuchokera kuno ku National Talent Center ku Bingu International Convention Center ku Lilongwe. Kumene ndithu lero ndi tsiku limene timadikira kwambiri masiku onsewa, tsiku limene bungwe loyendesa chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission likuyembekezeka kuti lilengeze amene wapambana pa chisankho cha president chomwe chinachitika mdziko muno. Zimenezi ndithu zikuchitika kutsatira chisankho chimene Amalawi adaponya pa 16 September, ndipo nthawi yonseyi anthu akhala kudikirira kuti lero ndi tsiku lomwe MEC ilengeze amene wapambana pa chisankho chimenechi. Ndipo pakadali pano amene tili nawo ndi aja pa chizungu amati unofficial results, koma akalengeza a MEC zimenezo ndiye kuti tsopano zikhala official zotsimikizika kuti ndiye zotsatira zenezene. Dzina langa ndine Dave Uma, mu studio muno sindili ndekha, ndili ndi nzanga Beatrice Mwape. Ndikulandira Beatrice. Ziko mwambiri Dave. Lero ndi pa 24 September, kuno takhala ndithu masiku angapo kudikirira tsiku la lerolo. Takhala tikapasa anthu mene kunja kunyengo amene ilili zochitika amene anthu amaponya voti muja, koma lero tsopano takhazikika kuti MEC posachedwa pompa ilengeza amene wapambana pa chisankho cha president. Kachithunzithunzi kuti mkati muno zinthu zili bwanji? Ndikati mkati muno sindikutanthauza mu studio muno, koma mu hall mmene atalengeze zotsatira zimenezi mukuoneka bwanji? Mkati muno ndithu muli anthu ambiri amene akhala kuyembekezera tsiku limene lili kuti libwere. Timayenda panjapa taona ndithu anthu akuluakulu akutsika magalimoto, akazembe amaiko osiyanasiyana, amabungwe osiyanasiyana amene amayang'ana zachisankho aja asadiki, AU, Komesa ndi magulu onse a anthu amene afika pano. Ndetikang'ana mkatimu ndithu mwadzaza. Kuonjezera pamenepo poti kambenso nkhani yachitetezo kuti ndithu polowa pakhomo pakuchitidwa chipikisheni ndithu ufotokoze kuti ndiwe ndani, wachokera kuti, ngati pa airport. ngati zimakhalira pa airport. Ngati uli ndi ID ayionenso ndithu kuti nkhope imene ili pa ID ikufananadi ndi iweyodi. So ndi zina zimene zikuchitika kuno, ndiye kulowa mkatimu ndithu mwadzaza. Makamaka tikayang'ana nkhani ya chitetezo ndi anthu ambiri amene afika, anthu odzayang'ana kuti kodi adzamverenso nawo popeza nawonso anatengapo gawo makamaka pa chisankho chimenechi. Ndi amenenso abwera makamaka kuno kuti adzaone okha ndi kumva zotsatira zimene bungwe la MEC litakhale likupereka. Ndi kwafika anthu ochuluka kwambiri, kuphatikiza pameneponso pali atolankhani ochuluka basi ochokera dziko lonse lino la Malawi ngakhalenso kunja kwa dziko lino. Taona ndithu atolankhani a BBC alipo mpano, nkhani yake ikulu ndiyo kuti akhale ndi umboni, aone, amve okha. Ndaona ndi ena afika ndi zipangizo zogwirira ntchito ya utolankhani, kumati zimene zizi ndiye zojambulira mawu kapena zojambulira zithunzi zooneka zodabwitsa kwambiri. Abwera ndi zipangizo ndithu zapamwamba zonera kuti mwina ena sosanazione pomwe kuti kodati ndi chani ichi, koma ayi ndithu nzogwiritsa ntchito. Koma kwakukulu nkonena kuti nawonso ali ndi chiyembekezo, akudikirira kuti amve kuti zimene analengeze abungwe la MEC ndi zotani. Mwina mongofotokozapo sonkhano umene umayeneka uchitike tukulo komasana. Umayeneka uchitika tukulo komasana, koma anafotokoza kuti ayayi padakali zina ndi zina zimene ngati a MEC chidakaunika, ndiye taganiza kuti tisunthe nthawi kufika 7 koloko imene ili nthawi yomwe imene tikuyankhula ndithu tikuzungulira pati pomwepo. Ndiye panopo nkhani maso ali kuti kutsogolo kuti amve kuti a MEC akuluakulu a MEC akabwera afotokoza zotani makamaka pa zotsatira zimene iwowo atabwere nazo, zimenezo zitakhale zotsimikizika pa chisankho chimene chachitikachi. Pa chizungu ndikananena kuti mawu kuti impatience, there has been an impatience kwa anthu mwina kuona kuchedwa kuti zolengeza zimene zituluke makamaka kunjaku, koma mwina amene wayendayenda muholo mukatimu, can you feel that impatience kwa anthu kuti akuona kuchedwa kapena anthu akhazikika bwinobwino kuti basi nthawi imene atabwera MEC iyo ndiyomweyo? Tikang'anitsitsa chithunzithunzi chimene chilipo chonena kuti anthu ali impatience yo ikuoneka ngati kuti sili kwambiri kwenikweni yayi, koma ngokhala ndi chiyembekezo tsopano popeza onse akhalakhala pansi bwinobwino kudikirira. So kwakukulu tikaona ndi mmene anthu akuchitira ali abata, tifotokoze choncho kuti ndi abata odekha, onse akhala mipando mwawo mwa ndondomeko imene akuyeneka kukhalira, mmene anauzidwa kuti akhale. Kwakukulu ndikonena kuti akungodikirira kuti amve kuti zikhala zotani. Koma tikayang'ana kuti mbali ya impatience kuti mwina akuona kuchedwa ndi nthawi imene amayiyembekezera. So zimakhala kuti mwina akhala ngati amakhala impatient pang'ono chifukwa yonena kuti amaona kuti nkutali, koma tsopano poti nthawiyo yafika yayandikira
zimenezo zikulibe masiku 8 aji amakhala ngati ndambiri amakhala ngati ndambiri koma ndithu athera uchitseko amathamanga chifukwa cha zochitikanso kuchuluka. So mwina kunguyang'ana mmene anthu takhalira makamaka bwino kungupanga kwambiri focus masiku 8 amene wapa pamene timadikira tsiku la lero mwina mudi chabe ya mulilonge munomo tikukhala tilangotuluka munomo muholo muno pang'ono tingulowa ngati mulilonge muno mudi mwina anthu wakhala kwaona akuzi conduct yawo ndi yotani kwani inali yotani pamene amadikira tsiku la lero. Masiku oyambirira zitangochitika zisankho anthu amakhala abata chifukwa timayenda ndithu kuzungulira umaonabe kuti kodi anthu akukhala motani zinthu zikuchitika motani kandi business akupanga bwanji tikayenda zimakhala kuti china chilichonse chili bwinobwino ngati kuti palibe china chake chimene chachitika chifukwa iweyo kuna kungodikira kuti kodi imene zateremo ziyenda motani amakhala kuti kulibata akuyenda business akuchita akudikirira ndithu mabizinesi awo akachite akapange mene amakhalira tsiku ndi tsiku kukacha mene amakhalira moyo wa tsiku ndi tsiku komano pamene masiku amakhala kuti akuyandikira umaona be kuona kuti khala ngati tizochitika takhala ngati tayamba kupanga slow down pang'ono kuti mpaka namwena kumaona kuti ukayenda munsi umuja kuti kubota papo makhala kachipwirikitika anthu kuti amayenda kwambiri anthu amabwera kwambiri zonse zinakhala ngati kuti zachepa ndithu lero unakhala ngati kuti kunaonjeza lero kunaonjeza tauni inapanga zi kwambiri chifukwa ndi uthenga umene anapereka amiko yambirira kuti aulutsa thukoloko afotokoza thukoloko ya masana anthu ambiri imene amati 12 koloko anatatsekatseka zinthu zawo kuyenda mtaunimu kuona kuti yayi mashopu atseka ngakhale ana si anatsegulira pano awawerutsa msanga mabanki tinaona swala atatusa banki kuti yayi kamafika nthawi yakuti uwerukani ndithu kuona makiyo onena kuti anthu akubwerera kwawo ku nyumba kuti olende masana kuti tipese chakudya cha masana sizinali zophweka pesa kuti angakhale malo ogulitsa chakudya kumene atseka tinakhala kuti china chilichonse chakhala ngati chayimano tsopano chifukwa cha nthawi imene anapasa ija komando zimenezo zapitirira ndithu mpaka na kumene tsikuli lathera sizinasinthe kwenikweni kufikira panopo kuti tili muno nkumadikirira nokuti nthawi ija nonde yayandikira yafika kuti anthu adikirire amve koma tikapanga tikayerekeza imene ataponya voti kuyambirira kufika pano masiku oyambirira kungoponya voti timakhala kuti ayi anthu miyoyo yawo kungokhala mmene amakhalira nthawi zonse za nomo zija koma no panopo pamene tinaona kuti lero limakamaka zinthu zikhala ngati kuti zachepa zochitika zachepa za anthu ambiri akuti yamikira dziko la Malawi kunena kuti now we are a mature democracy kuyang'ana kuti chisankho chimene olimbana pa mpando wa president anali ambiri koma eventually ena avomereza kuti sanachite bwino ndi kupereka mafuno abwino kwa amene achita bwino. Ayino kuti ndi ntolankhani amene umalemba kwambiri nkhani za chitukuko za ndale za chuma pamene papapo unena kuti democracy anthu akuti yamikira kuti yakhwima tsopano tinyadire motani Malawi. ngati Malawi tikuyeneka kukhala anthu onyadira kwambiri chifukwa zimatenga nthawi kuchimvetsetsa chinthu kuchilandira ndi kuchigwiritsa ntchito bwino. Izi zikuonekera ndi mmene anthu apangira makamaka pa nthawi imeneyi imene amafotokozera kuti anthu amakhala ndi ufulu onena kuti ndi chikhumbokhumbo chokapikisana nawo ndikukhala ndi mwayi okalembetsa kukapereka zonse mwayi anali nawo ndithu ndikupita kukapanga mpaka nakupikisana nawo anthu 17 ndi anthu ambiri kwa basi onena kuti kukhala kuti mwina environment sikutha kulola kuti atero ndikuti akanakhala wochepa sizikanatheka iyayi zikutanthauza kuti democracy ikuyenda ndithu tikaonanso ndi mmene anthu achitira tikaona mmene anthu anatulukira kukaponya voti zokhazokhazo zoti anthu akuzindikira kufunika konena kuti atenge nawo gawo makamaka pa nkhani ya chitukuko cha mdziko mwawo zimene zikutanthauzanso kuti akumvetsetsa udindo wawo ndi ufulu wawo komanso kugwiritsa ntchito bwino makamaka pa nkhani zokhudza chitukuko cha dziko zimene zili zogona kwambiri pa democracy chifukwa izizi zikuwapatsanso zawapatsa ufulu democracy imene iyi ndi kumvetsetsa kumene kuku kuwapatsa ufulu opanga zinthu zimene zili zothandiza kwa iwo komanso ku dziko lawo zimene zili zopindulitsa kwambiri ndi chithunzi chabwino chimene ngati dziko tinganyadire kuti tikusuntha ndithu makamaka tikaona kachitidwe ka zinthu ndi zina zozungulira makamaka nkhani ya democracy ndi mmene democracy imathandizira makamaka pa nkhani ya chitukuko. Kuyamikiraku sikunabwere ngati ku dziko kokha angakhalenso ife olemba nkhani atiyamikiranso kwambiri imene atachitira pa
pa chisankho chimenechi. kwambiri. Osalephera tilipo tina ting'ono timene mwina anthu akumaona kuti amene apa mukanachita bwino koma chachikulu nkukhuza kuti amikira amene tagwirira ntchito mwina kupita chitsogolochi zikazafikanso zisankho zina kuti amikira kumene kupitirire tizipanga motani ntchito yathu. Nkhani yayikulu ndikutsata ndondomeko za malamulo mene amayendera. Tikangana mbali ya utolankhani ili ndi malamulo ake. Mukuyeneka mupange mulembe nkhani munjira yotere, udindo wanu mukamalemba ndi wotere, ndi kutsata ndondomeko zonse. Izizi zaoneka makamaka tikangana amene atolankhani akhalira kulembera nkhani. Mofotokoza chilungamo amalemba china chilichonse chimene akuchiona kudziwitsa anthu kuti zinthu zikuyenda motere. Ndipo samakhala kuti mwina pali chiletso china chilichonse olo mavuto ena aliwonse amene akhala kumana nawo kulemba. Tikayang'ana mona kuti pena paliponse kandi mapeji nyumba zoulutsa mawu zikulemba mmene zaonera zinthu. Kunalibe ma limitations kapena kuchinga kuti izi ayi kapena mpaka kuyika ziyamati ma dashboard zimene zijazo chichenga chake nchonena kuti adziwitse anthu chifukwa ntchito ya utolankhani ndi kuti mupereke uthenga kwa anthu aja azikhale kuti akudziwa ndi udindo umene ulipo olumikizitsa anthu ndi adindo kandi adindo ndi anthu ntchito ya utolankhani ndi imeneyo. Nditikangana ndi imene zimachitikira amatenga uthenga uja kuchoka kumeki apititsa kwa anthu akaonanso zimene zikuchitika pa ground zipita kumeki kapena kumene zikuyeneka kupita makamaka pa nkhani ya chisankho chimene chichi. Ndiye mwina umene wafunsira kupita chitsogolo zikhale motani. Nkhani yayikulu ndi kutsata ndondomeko ndi malamulo mmene zikuyeneka kugwiridwa. Ndikungotsata zimenezozo ngati patsatidwa zimenezozo ndiye kuti china chilichonse kupita mtsogolo chizakhala zabwino ngati mmene zachitikira panopo osatinso kuti mwina kukhotera kungotsata dongosolo lake mmene likuyeneka kuchitikira ethics ndi zinzake basi. Nkhani yayikulu ndi imeneyo. Malamulo amati chani? Lamulo likunena kuti ulembe motere kuti ukhale kuti ndiwe mtolankhani wokwanira opereka zimene anthu akuyembekezera kumva ngati munthu woti wathandizira kupereka nkhani. Nkhani yayikulu ndikutsata ndondomeko zimenezozo ndi kuti ukwaniritsa makamaka kupereka zimene anthu akuyembekezera kuchokera kwa iweyo. Ndiye kupita mtsogolo mmene wafunsira unena kuti kodi nde zikhale motani kwenikweni ndichonchi ndithu kungotsata malamulo mmene akuyenera kukhalira. Tikufikani kuchokera ndithu kuno ku National Talent Center ku Lilongwe makamaka ku Bingu International Convention Center kumene ndithu tikudikira kuti posachita pompa bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission likhale likulengeza amene wapambana pa chisankho chomwe chidachitika mdziko muno, chisankho makamaka cha mtsogoleri wa dziko lino cha president. Ndipo malingana ndi uthenga umene wachokera kumene kumeki ndi kuti posachita pompa akuluakulu motsogozedwa ndi wapampando wa bungwe limeneli akhale akufika mu chipinda chino kuti alengeze kuti chisankho cha president wapambana ndi ndani. Kumbukirani kuti anthu akaponya voti bungwe limeneli limakhala ndithu ndi masiku 8 okuti likhale likuunika zonse zofunikira kenako lilengeze. Ndipo makamaka pamenepa ndi pa chisankho cha president. Pamene pa chisankho cha phungu wa kunyumba ya malamulo bungwe limeneli lili ndi masiku okwana 14 kuti liunguze zonse madandaulo onse kwayika pamodzi kenako ndikulengeza munthu amene wapambana, komanso masiku 21 kuti lilengeze munthu amene wapambana pa chisankho cha kansala. Ngakhale kuti chisankho chikachitika timakhala tikudziwa kale kuti mmene zayendera mwina akuti akutsogola, koma zotsimikizika zenizeni amene amalengeza ndiwowa a Malawi Electoral Commission. Koma mu studio muno ndili ndi nzanga Beatrice Mwabe kukhala ngati kuti kukukonzekeretsani chichiwalo ndiyovuta koma nonde kwalwa nklasa chichiwalo ija umakhabe kuti akudziwa kuti ndipange motani ndithudi. Former President Dr. Bagiri Muluzi, Dr. Joyce Panda ayankhulapo pakufunika kuonena kuti tikhale anthu amtendere pamene tikukonzera MEC kuti ilengeze zotsatira zovomerezeka za chisankho zimenezi. Uthenga ochokera kwa atsogoleri amenewa ukuona ngati wasintha bwanji kudikirira kwa anthu kuti tikhale anthu ogwirizana kuzafika pano pamene kuti nthawi ina iliyonse pamene tikuyankhula pano kuti mwina akuluakulu a MEC akhala akulowa mchipinda muno. Atsogoleri amene apereka uthenga umene ndoti anatsogolerapo dziko lino kwa nthawi yayitali ndi anthu ali ndi nzeru zawo, akayankhula anthu amawamvera, amathandizira makamaka kuonetsetsa kuti mtendere umene wakhala ulipo kuyambira mbuyomu udakalipo mpaka kuyenda. Tikaonetsetsa uthenga umene wapereka mtima woti anthu akhale ndi bata ndi mtendere, komanso
ndi kuzizindikiritsa kunena kuti mtendere ndi china chonse chimene chingafunike kuti dziko lipite patsogolo. Zisankho zimabwera zimapita, moyo umayeneka kupitirira. Kulandira uthenga umene ukhudza mtendere ukuwapatsa anthu maganizo onena kuti akuyeneka kuvomereza china chilichonse chimene chingabwere, chifukwa akapanda kutero ndi kuti mtendere ukhala kuti sunayende iyayi watayika pamene popo ndi kuti zonse zayima, palibe chimene chimapita patsogolo opanda mtendere. Anthu akupanga zosadziwika bwino ndeti chonse chikhala chayima, kani mabizinesi kandi chani china chilichonse ngani masukulu zikhala zasokonekera zimene zikusapindulitsa ku dziko. Mene anenera kuti zango zimachitika zimapita. Yes. Ndichifukwa anthu akuyeneka kukhala ndi kuvomereza, so kukhala kuti akuluakulu ngati amene aja akuyankhula zikungopereka mwayi kwa Amalawinso nawo kuti akhale pansi ndi kuganiza ndi kuzindikira kunena kuti uthenga umene ndi umene ungathandizire kuti dziko lino lipite patsogolo izi zonsezi zikatha. Ndi uthenga umene uli wofunikiranso kwambiri tikayang'ana maudindo awo onse atsogoleri akuluakulu amene wawa, chifukwa zikamba kwa anthu akuluakulu ndi kuti so anthu pansipa adzimvera bwinobwino amva uthengawo ndi kugwiritsa ntchito moyenera kuzindikira kuti ndithu amati akuluakulu ni dambo mozimira moto. Ngati afotokoza kuti pakuyeneka pakhale mtendere akudziwa kuti ngati mtendere sukhalapo zotsatira zake imene zikhala zotere. Ndi zinthu zofunika kwambiri kuti anthu akuluakulu ngati amene wawa akumabwerapo ndi kumayankhula kwa mtundu wa Malawi komanso kupereka mauthenga awo amene angaperekere zimene ziti zofunika kwambiri tikayang'ana amene ndondomeko yonse ikuyeneka kukhalira komanso kuyang'ana chitsogolo makamaka cha dziko linoli. Mwina tinafika ponena kuti mpakana atsogoleri akalewa ayankhule kulimbikitsa mtendere ndizofunika kwambiri. Tikaona amene zakhala zikuchitikira takhala tikumaona ndi kumva nkomwe tanthauza kuti ngatakhala kuti mwina palibe opereka uthenga ngati umene zikanakhala kuti mwina pena pake sipanayende ndi kunali kofunika ndithu kuti atuluke apereke uthenga umene kwa anthu aja amve chinthu chija ndi kuchigwiritsa ntchito. So ndithudi kunali kofunika kuti atenge gawo limenelo loti kayang'ana mbiri komanso kumene tikulowera. Sawa ndithu poseda pompa tikhala tikupatsirani muholo mmene mukuti timve kuchokera kwa akuluakulu akubungwe limene la Malawi Electoral Commission motsogozedwa ndi wapampando wa bungwe limeneli Justice Annabel Ntalimanja kuti mwambo olengeza zotsatira za chisankho chimenechi uchitike. Pamene tidakapitira kuwunikira ndi kutsindikizira zotsatira za chisankho chimene tinali nacho pa 16 September. Lero monga kunalengezedwa komishoni ifuna ilengeze zotsatira za chisankho cha president. Ndisanapitire ndi mwambo wonse mundilole ndiyitane bambo Gift Mpopo azatsegule ndi pemphero zikomo. Titseke maso tipemphere. Mulemekezeke Atate akumwamba pa nthawi ino ya madzulo pamene mwatisunga kuchokera tsiku limene Amalawi adaponya voti. Tikupemphani kuti pa nthawi ino pamene takhala pasi kufuna kutsitsa kuti timve zotsatira za yemwe akhale mtsogoleri wa dziko la Malawi kuti mutidalitse kuti pa zonse zimene zidzachitike muno mzimu wanu ukakhale pakati pathu. Dalitsani makomishonazi athu amene ali kutsogoloku amene akonzekera kuti apereke zotsatira zimenezi kwa Amalawi. Dalitsaninso Amalawi wonse amene anatenga nawo gawo poponya voti komanso mukadalitse dziko la Malawi kuti kapitirirenso kukhala la mtendere. M'dzina la Yesu tipempha, amen. Zumo kwambiri. As we are proceeding with the program, allow me to welcome the chairperson of the Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Ntalimanja, commissioners of the Malawi Electoral Commission, Make Chief Elections Officer Mr. Andrew Mpesi and your two deputies, Mr. Andrew Kankwalala, responsible for finance and administration, and Mr. Hastings Bota, responsible for operations, or management colleagues, staff from Malawi Electoral Commission. Let me also welcome the Chief of the Defense Force at the Malawi Defense Force, General Dr. Paul Valentino Piri, and all senior officers from the Malawi Defense Force,
The Inspector General of the Malawi Police Service, Mrs. Merin Nachuriolam, and all commissioners from Malawi Police Service and all senior officers from the service. Let me also welcome the Commissioner General of the Malawi Prison Services, Mr. Masao Ngombe Agwada Wiscott, and all officers from the Malawi Prison Service. Let me welcome all principal secretaries and all senior government officials from various ministries, government agencies, and departments. Let us also mention the presence of the Registrar of Political Parties, Dr. Kizito Tentani. In a special way, let me welcome the Dean of the Diplomatic Corps and Ambassador for the Zimbabwe Embassy, and all heads of the diplomatic missions accredited to Malawi with us. We got the European Union. I will mention the UN family under that category. We got the US Embassy, we got the British High Commission, the Indian High Commission, the Japanese Embassy, the Ireland Embassy, German Embassy, Iceland Embassy, the Republic of China is represented. We got the German ambassador with us. We got the Iceland Embassy represented by the ambassador. We got the World Bank represented, and Mozambique High Commission, Zambia, the Nigerian High Commission, Moroccan Embassy, Egyptian Embassy, Tanzanian Embassy, South African High Commission, Norwegian Embassy, and all diplomatic missions in general. You're welcome. Let me welcome the representatives and leaders from various political parties present here. I should also welcome the heads of all observer missions and all observers that are present here, civil society organization and various faith leaders present here, and members of the press, ladies and gentlemen. If I didn't mention you, just feel it that wherever you are most welcome. The proceedings of this program today are a slight variation from what we've been having all day. I'll be inviting the Make Chief Elections Officer shortly, Mr. Andrew Mpesi. He is going to perform 3 tasks. The first one will be to give us welcome remark and appreciation remark. Thereafter, he is going to introduce the commission to us, and thereafter, he is going to invite the chairperson of the Malawi Electoral Commission to give us a results announcement and the declaration of winner speech. So let me invite the Chief Elections Officer, Mr. Andrew Mpesi. Thank you. Good evening. The Honorable Chairperson of the Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Ntalimanja, Commissioners of the Malawi Electoral Commission here in present, my 2 deputies, Mr. Kankwalala and Mr. Bota, the Chief of the Defense Forces, General Dr. Paul Valentino Piri, and the Inspector General of the Malawi Police, Mrs. Merin Nachuriolam, and all the senior officers from the Malawi Police and Defense Forces, and all senior government officials that are here are present this evening, Ambassador of Zimbabwe and the Dean of the Diplomatic Corps, Your Excellency Dr. Nase Sangwame, and all heads of missions and corporations that are here present, and United Nations country representative, Mrs. Rebecca Ada Donto. Good evening, ladies and gentlemen. Is it a good evening? Yes, respond. It is my singular honor and privilege this evening
in my capacity as the Chief Elections Officer of the Malawi Electoral Commission, to warmly welcome you all to this very important occasion, the official announcement of the results of the presidential elections that were held on 16 September 2025. Today marks a defining moment in our democratic journey, a moment that reflects a collective will of Malawians as expressed through the ballot on 16 September. My humble duty this evening is to welcome you all, appreciate the stakeholders that have worked with the Commission this far, and introduce the Commission, and invite the Honorable Chairperson of the Malawi Electoral Commission to announce the official results of the September 16th presidential election. The Malawi Electoral Commission wishes to extend its appreciation to the Government of the Republic of Malawi for the adequate and the timely funding for these elections. The election operations ran without any logistical challenges and uninterrupted because funding was provided according to the budget as appropriated by Parliament, and also corresponding to cash flow that makes submitted to the Treasury. The Commission also wishes to extend its gratitude to the Election Transport Task Force for mobilizing vehicles from various government departments and parastatals for the smooth running of the elections. As MEC, we continue to cherish the role played by security institutions under the Elections Security Task Force that comprise the Malawi Defense Forces, the Malawi Police Service, the Malawi Prison Service, and also the Immigration Department for providing security throughout the process. The Commission recognizes and appreciates district commissioners, chief executive officers, constituency returning officers, district and constituency desk officers, presiding officers, and all staff that were recruited by the Malawi Electoral Commission as polling staff for the 16 September 2025 general elections for the job well done. And the Commission also acknowledges all the stakeholders at the district, constituency, and the national level for the work that has been done greatly to deliver this election. We would also like to thank multi-party liaison committees and various political leaders for collaboration that we had in preparation and conduct of these elections. Personally, we also greatly recognize the vital role that the media play or has played in sensitizing the public on these elections, and also all our activities that we have conducted this far. The media is very critical in this very room, actually, as they help us to reach out to as many people as possible across the country. In a special way, I recognize and appreciate management and staff at the Malawi Electoral Commission Secretariat for working very hard. They have endured long hours, sleepless nights, and intense pressure to ensure that every stage of the electoral process was handled diligently with professionalism. Your dedication to work went beyond the ordinary call of duty, and because you sacrificed personal time, comfort, and family responsibilities to save this nation. Finally, the Commission, and in fact, expresses its sincere gratitude to and appreciation to all registered voters for turning up to vote. And that is the ultimate love a member of the society can show in this democratic dispensation. Ladies and gentlemen, the last 8 days have been race against time. It was not easy, but also carefully balancing act between speed and accuracy. The law requires that the Commission declare presidential results within 8 days after polling. And I'm proud, very proud, to report that we have worked tirelessly, day and night, to ensure that the Constitution
requirement is met. I know most of you were worried because we are having our press briefings to report to you at 10 p.m., 11 p.m., but it's because we are working hard to make sure that we deliver our constitutional duty to the nation and everyone that is interested in the electoral process. It is now, ladies and gentlemen, my pleasure. Some of you do not know the people that are in front of you. Some of you have sharp eyes, maybe you have read their names, but I will mention them. We have Commissioner Dr. Rimbikani Sarah Kamulongera, Commissioner Dr. Emmanuel Fabiano, Commissioner Caroline Mfune, Commissioner Reverend Philip Kambulile, Commissioner Richard Chapwetega, Commissioner Harry Kanjewe. It is now my singular honor to invite the chairperson of the Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Ntalimanja, to make results announcement and to make a declaration speech. Thank you, Honorable Chair, and thank you, ladies and gentlemen. Thank you, and have a good evening. Thank you very much, CEO. I thought we were going to clap for the staff of MEC. They all have worked very hard to get us where we are. Commander General for the Malawi Defense Force, the Inspector General for the Malawi Police Service, Your Excellencies, heads of observer missions, some are still with us, some have since had to go back, senior government officials, and of course the commissioners for the Malawi Electoral Commission and distinguished staff of the Malawi Electoral Commission led by the CEO and our two DCOs. Good evening. We are here this evening to complete the process that started 5 years ago when we commenced our electoral cycle. Today we come this evening to present the results of our elections that we had on 16th September. The Commission has completed the verification of the results and consideration of the queries and complaints that were logged after the elections. We needed to do that before pronouncing ourselves on the elections. We finished the task of determination yesterday, but we needed to ensure that everything is in place before coming before you tonight. And here we are. Before we get to the results themselves, allow us to walk through the process briefly. You will recall that we had our nomination of candidates and the campaign period before we got to the actual polling itself. You will recall that we had our nomination period which ran from 10th of June to 30th of July. A total of 23 nomination papers were collected upon payment of a non-refundable fee of 10 million kwacha. Out of the 23 nomination papers, 3 withdrew before submission of their papers, but 20 of those managed to present their papers, as we also right here at the BICC. After vetting of the nomination papers, the Commission approved 17 candidates to have met the requirements of the law, and these are the candidates that you saw on our presidential ballot. Our campaign period ran from 14th July and closed on 14th of September. Pausing here, the Commission wishes to commend all candidates and political parties for conducting themselves in a generally peaceful manner, but also observing the code of conduct which they subscribed to at the presentation of their papers. We also pause to commend every Malawian who maintained peace and calm during the campaign period. We believe that the tone that was set during the campaign period transcended
through to polling, even to where we are now. And it is our sincere hope that we will also continue to walk in the same peace and calm that has characterized the spirit of Malawi. In terms of voting and counting, we also want to commend every Malawian, eligible Malawian, who turned up first of all to register and then to cast their vote on 16 September. You will recall that we had 7,203,390 registered voters, out of which 3,088,670 were male and 4,114,720 were female. Congratulations to all the females. A total of 5,502,982 turned out to cast their vote on 16th September. In terms of this number, we had 4,690,314 who were verified using the biometric voter verification and identification devices that we placed at every polling station, having introduced this technology to assist us to give to life, to bring to life the principle of one person, one vote. However, taking cognizance of the fact that not everyone could be identified using the devices, either on account of the challenges with their fingerprints or challenges with their devices themselves, or indeed any issues, we also made provision for people to be identified using the manual register, which was also in use. And when you look at the statistics, you see that the final voter turnout is higher than the number that were identified using the devices. But the Commission had explained and informed the nation that we'll be using both the device and the manual physical register. We also wish to commend all Malawians, particularly those who came out to cast their vote, and also to commend the entire nation for patiently waiting for the results. We know that 8 days is a long time. Everyone is anxious to know the outcome of the polling on the same day, but we are truly grateful to the nation for waiting patiently as we went about our duty to ensure we verify the results before announcing the same. Elections, as we all know, are very critical and very serious business. They set the democratic agenda and leadership of the country. Therefore, it was our duty and responsibility to ensure that the processes that we have command the confidence and trust of the entire nation. The Commission is not only responsible for preparing the results, but also to ensure that the results are credible, and also that every grievance and complaint has been duly addressed before declaring the results. Now we have resolved all the issues, or we have responded to all the complaints, and we are here now to finalize the process in as far as the presidential election is concerned. Allow us now to talk about the review of void votes. In accordance with Section 96(2) of the Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act, the Commission is supposed to examine votes that have been classified as void at the polling stations and to affirm or correct the decisions made by presiding officers. However, in terms of the law, the vetting of void votes is only required where the number of void votes or such that have been classified as void votes may have an effect of changing the outcome of the election. For this election, ladies and gentlemen, the Commission recorded a total number of 155,225 void votes.
This number cannot have any bearing on the outcome of the election. As such, the Commission did not examine the void votes in compliance with the law. Talking about complaints, we received complaints from the Malawi Congress Party, the United Democratic Front, and UTM Party. As required under the law, the complaints have been considered and the issues that were raised were comprehensively reviewed by the Commission, and we have since provided our responses in writing to the complainants. The decisions taken on each and every complaint has been recorded in the record of the determination of the results, which will be published tonight in the Gazette as required by law. Allow us to speak briefly on the swearing in of the President and the President and Vice President-elect. Before we declare the results, we would like to speak about one important issue regarding the swearing in of the President and Vice President-elect. We need to state that this is not within the mandate of MEC, but other relevant government officers in terms of our legal framework. In terms of Section 81, subsection 3 of the Constitution, a person elected to be President or first Vice President shall not be sworn into office until after the expiry of 7 days, but before the expiry of 30 days from the date the election result is declared. Therefore, the President and Vice President-elect cannot be sworn into office before the lapse of 7 days of today and not later than 30 days from today. But as to the processes thereof, it will be the relevant government officers and branch that will be responsible. We should also mention that our task is not only to determine the presidential election, but also the results for the parliamentary and local government elections. And in that regard, after the declaration of the result tonight, the Commission will continue sitting here to consider and make determinations on the parliamentary and local government election results and declare the winners. According to the legal framework, we have 14 days for the parliamentary election and 21 days for the local government elections, but time started running on the 16th. So essentially, we have 1 week for the parliamentary and 1 week for the local government elections left. In the same manner that we have approached the presidential election results, we will be announcing the parliamentary and local government election results when we complete determination council by council. You will recall, ladies and gentlemen, that we had several councils remaining where we had not announced the results thereof. Allow us now to go into that component. We'll start with Karonga. For Karonga District Council, thank you, Richard. For Karonga District had a total of 122,430 registered voters, a total of 83,916 turned up for voting, representing 68.5%. There were 2,364 void votes, representing 2.8%. There were 81,552 valid votes. Ndipo mavota amenewa aenda motere ku Karonga. Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 5,249 votes. Tokozani Manyika Banda, 669 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 617 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 19,072 votes.
Kamuzu Chiwambo, People's Transformation Party, 444 votes. Adil James Chilungo, Independent, 163 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 174 votes. Dr. Dalito Kabambe, UTM, 6,867 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 824 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 45,525 votes. Punziro Mvura, Independent, 129 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 1,332 votes. Dr. Kondwani Nankuma, People's Development Party, 75 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 47 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 71 votes. Milward Tobias, Independent, 29 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazake Alibe Mlandu, 265 votes. Tsopano tipite ku Kasungu. Kumeneku amene analembetsa nkaundula wa voti 345,041 ndipo anthu okwanira 236,250 ndi amene anatuluka kukaponya voti yawo imene inali 68.5%. Mavoti osavomerezeka anali 7,515 imene inali 3.2%, ndipo amene ana mavoti ovomerezeka anali 228,735 ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 5,008 votes. Tokozani Manyika Banda, 1,241 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 2,636 votes. Dr. Lazarus Makathe Chakwera, Malawi Congress Party, 160,210 votes. Kamuzu Chiwambo, People's Transformation Party, 803 votes. Adil James Chilungo, Independent, 365 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 313 votes. Dr. Dalito Kabambe, UTM, 5,015 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 1,082. Professor Arthur Peter Mutharika, DPP, 50,182. Punziro Mvula, Independent, 186. Frank Tumpale Mwenifumbo, NDP, 169 votes. Dr. Kondwani Nankuma, PDP, 415 votes. Jordan Sauti, PCP, 220 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 70 votes. Milward Tobias, Independent, 89 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazake Alibe Mlandu, 731 votes. Tsopano tipite ku Nchinji. Kumeneku anthu amene analembetsa nkaundula wa voti anali 252,605 ndipo amene anatuluka kukaponya voti yawo 176,840 imene inali 70%. Mavoti osavomerezeka anali 6,154 imene inali 3.5%. Mavoti ovomerezeka anali 170,686 ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, PP, 2,384. Tokozani Manyika Banda, Independent, 1,270 votes. Akwame Bandawe Nyamata Atsikana Azimai, 2,538 votes. Dr. Lazarus Makathe Chakwera, MCP, 126,187 votes. Kamuzu Chiwambo Petra, 710. Adil James Chilungo, Independent, 290. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 334. Dr. Dalito Kabambe, UTM, 4,294. Atupele Austin Muluzi, UDF, 1,162. Professor Arthur Peter Mutharika, DPP, 30,160.
Phunziro Mvula Independent 215 votes, Frank Tumpale Mwenefombo NDP 140 votes, Dr. Kondwani Nankhumwa PDP 354 votes, Jordan Sauti PCP 98 votes, Smart Mulumbe Swira Independent 55 votes, Muiwad Tobias Independent 119 votes, Dr. Michael Biswick Usi Ojazake Alibe Mlandu 376 votes. Tsopano tipite ku Dedza kumene amene analembetsa mkaundula wa voti anali 335,183 ndipo amene anatuluka kukaponya voti yawo anali 256,038 imene inali 72.1%. Mavoti osavomerezeka anali 10,610 imene inali 4.1%. ndipo mavoti ovomerezeka anali 245,428 ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda PP 3,334 votes, Tokozani Manyika Banda Independent 2,354 votes, Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai 5,996 votes, Dr. Lazarus Makathe Chakwera MCP 169,710 votes, Kamuzu Chiwambo Petra 1,525 votes, Adil James Chilungo Independent 669 votes, Cosmas Felix Chipojola Independent 815 votes, Dr. Dalito Kabambe UTM 5,035 votes, Atubele Austin Muluzi UDF 8,040 votes, Professor Arthur Peter Mtarika DPP 44,576 votes, Phunziro Mvula Independent 357 votes, Frank Tumpale Mwenefombo NDP 272 votes, Dr. Kondwani Nankhumwa PDP 306 votes, Jordan Sauti PCP 170 votes, Smart Mulumbe Swira Independent 139 votes, Muiwad Tobias 192 votes, Dr. Michael Biswick Usi Ojazake Alibe Mlandu 1,938 votes. Tsono tipite ku Nchewu kumeneku amene analembetsa mkaundula wa voti anali 172,874 ndipo amene anatuluka kuponya voti yawo anali 140,727 imene inali 81.4%. Mavoti osavomerezeka 3,706 imene inali 2.6%. ndipo mavoti ovomerezeka anali 137,021 ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda PP 954 votes, Tokozani Manyika Banda Independent 480 votes, Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai 561 votes, Dr. Lazarus Makathe Chakwera MCP 9,095 votes, Kamuzu Chiwambo Petra 453 votes, Adil James Chilungo Independent 256 votes, Cosmas Felix Chipojola Independent 342 votes, Dr. Dalito Kabambe UTM 14,291 votes, Atupele Austin Muluzi UDF 2,015 votes, Professor Arthur Peter Mtarika DPP 107,432 votes, Phunziro Mvula Independent 320 votes, Frank Tumpale Mwenefombo NDP 119 votes, Dr. Kondwani Nankhumwa PDP 145 votes, Jordan Sauti PCP 59 votes, Smart Mulumbe Swira Independent 60 votes, Muiwad Tobias Independent 68 votes, Dr. Michael Biswick Usi Ojazake Alibe Mlandu 371 votes. Tsopano tipite ku Machinga kumeneku amene analembetsa mkaundula wa voti anali 410,603, amene anatuluka kudzaponya voti yawo anali 316,871 imene inali 77.2%.
Mavoto osavomerezeka anali 10,466 imene inali 3.3%. Amene mavoto ovomerezeka 306,405 ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda PP 3,712 votes. Thokozani Manyika Banda Independent 1,218 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai 1,099 votes. Dr. Lazarus Makathe Chakwera MCP 10,080 votes. Kamuzu Chiwambo People's Transformation Party 1,176 votes. Adil James Chilongo Independent 830 votes. Cosmas Felix Chipojola Independent 600 votes. Dr. Dalito Kabambe UTM 5,020 votes. Atupele Austin Muluzi UDF 23,091 votes. Professor Arthur Peter Mutarika DPP 257,098 votes. Punziro Mvula Independent 978 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo NDP 264 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa PDP 255 votes. Jordan Sauti PCP 126 votes. Smart Mulumbe Swira Independent 93 votes. Miwa Tobias Independent 127 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazake Alibe Mulandu 638 votes. Blantyre District. Blantyre District Council kunali anthu okwanira 166,739 amene analembetsa mkaundula wa voti, ndipo amene anakaponya voti yawo mwa anthu amenewa anali 138,086 imene inali 82.8%. Mavoto osavomerezeka anali 3,106 imene inali 2.2%. ndipo mavoto ovomerezeka anali 134,980 amene ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda PP 687 votes. Thokozani Manyika Banda Independent 297 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai 262 votes. Dr. Lazarus Makathe Chakwera MCP 5,002 votes. Kamuzu Chiwambo Petra 236 votes. Adil James Chilungo Independent 137 votes. Cosmas Felix Chipojola Independent 136 votes. Dr. Dalito Kabambe UTM 5,158 votes. Atupele Austin Muluzi UDF 3,568 votes. Professor Arthur Peter Mutarika DPP 118,691 votes. Punziro Mvula Independent 277 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo NDP 56 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa PDP 89 votes. Jordan Sauti PCP 53 votes. Smart Mulumbe Swira Independent 29 votes. Miwat Tobias Independent 23 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki Alibe Mulandu 279 votes. Palombe. Ku Palombe amene analembetsa mkaundula wa voti anali 170,605 ndipo amene anatuluka kukaponya voti yawo anali 143,912 imene inali 84.4%. Mavoto osavomerezeka anali 2,161 imene inali 1.5%. Mavoto ovomerezeka anali 141,751 amene ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda PP 548 votes. Thokozani Manyika Banda Independent 246 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai 242 votes. Dr. Lazarus Makathe Chakwera Malawi Congress Party 2,305 votes. Kamuzu Chiwambo Petra 182 votes.
Adil James Chilongo, Independent, 148 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 126 votes. Dr. Dalito Kabambe, UTM, 950 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 2,032 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, TPP, 134,205 votes. Punzilo Mvola, Independent, 348 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, NDP, 77 votes. Dr. Kondwani Nankuma, People's Development Party, 132 votes. Jordan Sauti, PCP, 24 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 20 votes. Milward Tobias, Independent, 37 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki Alibe Mulandu, 129 votes. Tipite tsopano ku Mangochi Municipality. Kumeneku amene analembetsa nkaundula wa voti anali 37,840. Ndipo anthu okwana 28,443 ndi amene anatuluka kudzaponya voti yawo, imene inali 75.2%. Mavoti osavomerezeka anali 563, imene inali 2%. Mavoti ovomerezeka anali 27,880, amene ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, PP, 173 votes. Tokozani Manyika Banda, Independent, 38 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 28 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, MCP, 1,290 votes. Kamuzu Chiwambo Petra, 30 votes. Adel James Chilongo, 80 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 20 votes. Dr. Dalito Kabambe, UTM, 880 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 3,069 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, DPP, 22,113 votes. Punzilo Mvola, Independent, 55 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, NDP, 16 votes. Dr. Kondwani Nankuma, PDP, 6 votes. Jordan Sauti, PCP, 2 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 7 votes. Milward Tobias, Independent, 2 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki Alibe Mulandu, 71 votes. Tibwere tsopano ku Lilongwe District Council. Kumeneku anthu amene analembetsa nkaundula analipo 826,779, ndipo anthu okwana 617,030 ndi amene anatuluka kuponya voti yawo, imene inali 74.6%. Mavoti osavomerezeka anali 22,545, imene inali 3.7%. Ndipo mavoti ovomerezeka anali 594,485, amene ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, PP, 5,362 votes. Tokozani Manyika Banda, Independent, 3,426 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 9,066 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, MCP, 511,625 votes. Kamuzu Chiwambo, 2,000. Kamuzu Chiwambo Petra, 2,879 votes. Adel James Chilungo, Independent, 876 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 1,089 votes. Dr. Dalito Kabambe, UTM, 8,459 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 1,816 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, DPP, 45,477 votes. Punzilo Mvola, 444 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 341 votes. Dr. Kondwani Nankuma, People's Development Party, 660 votes.
Jordan Saudi PCP 258 votes, Smart Mulumbe Swira Independent 165 votes, Millward Tobias Independent 311 votes, and Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki alibe mlandu 2,231 votes. Tsopano tipite ku Chiradzulu. Kumeneku amene analembetsa kaundula wa voti anali 146,878 ndipo amene anatuluka kudzaponya voti anali 127,545 imene inali 86.8%. Mavoti osavomerezeka anali 2,522 imene inali 2%. Mavoti ovomerezeka anali 125,023 ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda PP 519 votes, Tokozani Manyika Banda 200 Independent 205 votes, Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai 206 votes, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera MCP 2,116 votes, Kamuzu Chiwambo Petra 151 votes, Adil James Chilungo Independent 168 votes, Cosmas Felix Chipojola Independent 151 votes, Dr. Dalito Kabambe UTM 1,834 votes, Atupele Austin Muluzi UDF 1,919 votes, Professor Arthur Peter Mutarika DPP 117,098 votes, Punziro Mvula Independent 285 votes, Frank Tumpale Mwenifumbo National Development Party 63 votes, Dr. Kondwani Nankumwa PDP 68 votes, Jordan Sauti PCP 29 votes, Smart Mulumbe Swira Independent 26 votes, Millward Tobias Independent 21 votes, Dr. Michael Biswick Usi Ojazake alibe mlandu 164 votes. Nkatabe. Ku Nkatabe District Council amene analembetsa kaundula wa voti analipo 107,406 ndipo anthu okwanira 72,776 ndi amene anatuluka kukaponya voti yawo imene inali 67.8%. Mavoti osavomerezeka anali 1,968 imene inali 2.7%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 70,808 ndipo amenewa ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda PP 5,041 votes, Tokozani Manyika Banda Independent 387 votes, Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai 488 votes, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera MCP 15,903 votes, Kamuzu Chiwambo Petra 261 votes, Adil James Chilungo Independent 87 votes, Cosmas Felix Chipojola Independent 166 votes, Dr. Dalito Kabambe UTM 6,946 votes, Atupele Austin Muluzi UDF 845 votes, Professor Arthur Peter Mutarika DPP 39,813 votes, Punziro Mvula Independent 90 votes, Frank Tumpale Mwenifumbo NDP 70 votes, Dr. Kondwani Nankumwa PDP 143 votes, Jordan Sauti PCP 28 votes, Smart Mulumbe Swira Independent 22 votes, Millward Tobias Independent 27 votes, Dr. Michael Biswick Usi Ojazake alibe mlandu 491 votes. Pamenepa ndi pamene tamalizira makonsolo athu mene mavoti tawerengera. Tinafotokozera kuti chisankho chathu chinachitika ma polling station 15,148 ndipo anthu amene
anabwera kuzaponya voti nafotokoza kuti anali 5,502,982 imene inali 76.4% ya iwo amene analembetsa mkaundula wathu wa voti, ndipo mavoti athu osavomerezeka anali 155,225 imene inali 2.8%. Tifotokoze kuti zotsatira zathu timawerengetsera ndi voti imene kandidati wina aliyense wapeza. Ifeyo timangowerengera kuti mavotiwo ayenda motani malingana ndi mmene anthu aponyera voti. Cholinga ndicho kuti liwu la wina aliyense lithe kuyankhula ndi voti yake, ndipo ndi voti imene imalunjika kuti chisankho chathu chayenda motani. Ndiye tikaphatikizira zonse zimene takhala tikuwerengera kuchokera pa tsiku lija tinayamba kulusa zotsatira zathu kufika lero, mavoti ovomerezeka analipo 5,347,757 ndipo mavoti amenewa ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, apeza mavoti 86,106 imene inali 1.6% of the total valid votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, apeza mavoti okwanira 22,614 imene inali 0.4%. Akwame Bandawe, Anyamata, Atsikana, Azimayi, apeza mavoti okwanira 40,052 imene inali 0.7%. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, apeza mavoti okwanira 1,765,170 imene inali 33.0%. Kamuzu Chiwambo, People's Transformation Party, apeza mavoti okwanira 17,274 imene inali 0.3%. Adil James Chilungo, Independent, apeza mavoti okwana 8,462 imene inali 0.2%. Cosmas Felix Chipojola, Independent, apeza mavoti okwanira 8,638 imene inali 0.2%. Dr. Dalitso Kabambe, achipani cha UTM, apeza mavoti okwanira 211,413 imene inali 4%. Atupele Austin Muluzi, achipani cha UDF, apeza mavoti okwanira 102,744 imene inali 1.9%. Professor Arthur Peter Mutharika, achipani cha DPP, apeza mavoti okwana 3,035,249 imene inali 56.8%. Aphunziro Mvula, Independent, apeza mavoti okwana 9,378 imene inali 0.2%. Franki Tumpale Mwenefumbo, achipani cha NDP, apeza mavoti okwanira 5,354 imene inali 0.1%. Dr. Kondwani Nankhumwa, achipani cha People's Development Party, amene apeza mavoti okwanira 12,251 imene inali 0.2%. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, apeza mavoti okwanira 2,196 imene inali 0.04%. Smart Mulumbe Swira, Independent, apeza mavoti okwanira 1,848 imene inali 0.0%. Miwa Tobias, Independent, amene apeza mavoti okwanira 2,086 imene inali 0.04%. Dr. Michael Biswick Usi, Oja Zake alibe mlandu,
anapeza mavoti okwanira 16,922 imene inali 0.3%. Timafuna titsimikizire mtundu wa Malawi kuti commission inawunikira ndondomeko yonse malingana ndi malamulo, ndipo mukuona kwathu ndi kuwunikira kwathu taona kuti chisankhochi chinayenda bwino. The assessment of the Commission is that the presidential election was free and fair, and that the results are a true reflection of the people of Malawi as envisaged under Section 12 of the Constitution of the Republic of Malawi. Tisanapite patsogolo, we wish to extend our gratitude to all election observers who participated in this election and have continued to observe the election. We are grateful for your presence and the work that you have done, both the long-term observers and the short-term observers. In accordance with the Code of Conduct for Election Observers, the Commission is expecting to receive from every mission comprehensive reviews of the election so that these may form part of the record of the lessons and guidance and recommendations for future legal and operational reforms. On behalf of the entire Commission, I wish to extend my heartfelt congratulations to the President-elect and the Vice President-elect. You have been elected by the people of Malawi to lead them into a brighter future. You have been bestowed with a heavy responsibility of leading the development agenda of the nation for the next 5 years. We urge you to work and to perform your best, and not to betray the trust and confidence of the people of Malawi who have elected you as their president and vice president. M'malo mwa bungwe la Malawi Electoral Commission, tifunire zabwino iwo amene asankhidwa ngati a president komanso a vice president awo. Mwasankhidwa ndi anthu nzika za dziko la Malawi kuti mwatsogolere kutsogolo labwino. Mwapatsidwa udindo waukulu kuti mutsogolere dziko ili kuti chitukuko chathu chipite patsogolo mu zaka 5 zimene zikubwerazi. Kupempha kwathu kwa ife ku Malawi Electoral Commission ndikuti mugwira ntchito yanu mochilimika komanso moyenerera kuti anthu amene akudalirani pokusankhani pa chisankho ichi simwakhumudwitsa koma mukalimbikitsa kuti muwalamulira malingana ndi malamulo komanso malingana ndi kufuna kwawo. Kwa iwo amene sanapambane pa chisankho ichi, kunena kwathu kuti ichi ndi chisankho chimene Amalawi achita, chilandireni momverera. Tinafotokoza kuti chisankho ndi mpikisano, kumakhala ena opambana ena osapambana. We urge all of you, our candidates who have not made it this time, to accept the results with grace and with generosity. Kupempha kwathu ndikuti mupitiriza to play your part in building Malawi into a greater nation. The Commission wishes to extend its gratitude to all the candidates who have conceded their defeat in the democracy, chifukwa Code of Conduct yathu inapempha kuti kwa iwo amene sapambana pa chisankho ichi adzavomereze zotsatira, ndipo ngati pangakhale vuto adzagwiritse ntchito njira zimene zilipo pa malamulo kupita ku mabwalo a milandu. Tithokoza Malawi onse chifukwa chosunga bata ndi mtendere mu nthawi iyi. Malawi wathu ndi mmodzi, takhala tikunena choncho, ndiye kupempha kwathu is that we continue to maintain peace and calm. Amene tikusangalala teni tisangalale osati monyoza ena, teni tisangalale momangirira dziko lathu. To every Malawian, we wish to say that what binds us together is the fact that we all are Malawians and we are much stronger than all that separates us. Let us all work together to save our country and to give our future generations a better, stronger and prosperous Malawi. Let us maintain peace and public order following the declaration of these results. And now, ladies and gentlemen,
by the powers vested in me by Section 80, subsection 2 of the Constitution, as read with Section 95, subsection 6A of the Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act, I, Justice Annabel Ntalemanja, hereby declare candidate Professor Arthur Peter Mutarika I declare candidate Professor Arthur Peter Mutarika as the President-elect of and Justice Dr. Jane Mayemu Ansah AC retired as the President and Vice President-elect of the Republic of Malawi following the September 25 presidential general election. May God bless Malawi. Thank you all for your attention. Let us bow down our heads in prayer. Our Heavenly Father, we once again thank you for this evening that you have given us. Thank you for the grace and the mercies that you showered upon us. Father, we would like you to bless us as we walk out of this room. We would like to have traveling mercies for all our observers and the mission from abroad that came to witness these elections. Father, we seek your blessings to the President-elect, Professor Arthur Peter Mutarika, and all the people of Malawi as they celebrate this evening. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Zikomo kwambiri ndipemphe kuti dongosolo la nyumba muno oyamba kutuluka akhale ma commissioners athu komanso Inspector General Malawi Police Service ndi a Chief of Defense Malawi Defense Force kugwiritsa ntchito khomo lawo ku kenako ndikhale ndi makazembe athu kusatiranso. Zikomo kwambiri. Let's proceed.
Profesa Arthur Peter Mutharika yemwe wapambana pa chisankho cha udindo wa president chomwe chinachitika pa 16 September chaka chino cha 2025 ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party. Profesa Arthur Peter Mutharika ndikadaulo za malamulo aja otchedwa constitutional law ndipo anabadwa pa 18 July chaka cha 1940 boma la Thyolo ku chigawo cha Kumwera. Profesa Peter Mutharika anachita maphunziro awo a primary skulu zosiyanasiyana kenaka anasankhidwa kupita ku Dedza Government Secondary School komwe mwayena anakaphunzira ndi malemu Chakufa Chihana, Dr. Gudo Gondwe komanso ena ambiri. President Peter Mutharika analandira degree yake ya zamalamulo ku sukulu ya Chenjede ya University of London chaka cha 1965. Ngati mphunzitsi, Profesa Arthur Peter Mutharika aphunzitsa sukulu za ukachenjede zambiri ngati University of Dar es Salaam, dziko la Tanzania, Haile Selassie University, dziko la Ethiopia, Rutgers University ku USA, the United Nations Institute for Training and Research for Foreign Service Officers from Africa and Asia, Washington State University mdziko la America, komanso Makerere University mdziko la Uganda. Profesa Peter Mutharika wakhalanso akuyitanidwa ku sukulu zambiri za ukachenjede ngati London School of Economics ku United Kingdom komanso mlangizi wa bungwe lija la American Bar Association's Rule of Law Initiative for Africa ndi kukhalanso wapampando wa bungwe la Institute for Democracy and Policy Studies. Pamene akusankhidwanso kachiwiri kukhala president wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika anatsogolera dziko lino kuchokera mchaka cha 2014 pana 2019 pamene kamba kazifukwa zina panachitikanso chisankho china mchaka cha 2020 chomwe mgwirizano wa zipani pansi pa Tonse Alliance ndi Dr. Lazarus Chakwera anagonjetsa mgwirizano wa zipani za DPP ndi UDF pansi pa Profesa Arthur Peter Mutharika. Koma chaka chino cha 2025, Profesa Arthur Peter Mutharika omwe anayima limodzi ndi Dr. Jane Ansah pansi pa chipani cha Democratic Progressive Party apambana ndi mavoti oposa theka. Pa ulendo uno chipani cha DPP chinapanganso mgwirizano ndi zipani zina monga Afford ndi zina. Ichi ndi chisankho chomwe chinabweretsa pa mtunda mfundo zimene zikugwirizana ndi ndondomeko yomwe dziko la Malawi likutsatira ya 2063 agenda.
taken it back into office. 3 million votes, not a joke. Mavoti ambiri kwambiri. It's not a joke. Ni mavoti ambiri kwa basi. Ni mavoti ambiri kwa basi. Devi, mwina tiyambe ndi kuwapatsa moni nakasi tangofikira kuyankhula palitu zinthu zina zake kumafunika kumpeza munthu ali pamene akuyenera kuti akhalepo so apapa I know kuti mudi ya anthu ndiyoti ali pa chisangalalo so ndimene ndikapeze ukapeze pamenepo ndekena kuno tibwerere nombuyo chabwino uma Dave waswera bwanji choyambirira ine choifuna swera bwino kaiweyo chachikulu nchona kuti mwina ukandiona mene ndakhaliramo manja sono ayamba kumasuka unena kuti apapa kafirika kwathu ayamba kuonekera inde tinabwera kuno likale tsopano ndiye kuti ntchito imene timagwira kuno mmene alengeza kuti apambana ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndiye kuti tamasuka tsopano ndiye kuti tikhozana kuma bwererano mu office tizikagwira ntchito ngati imene timagwirira masiku onse ndithudi ndiye mene akufotokozera nzanga ndithu posachedwa apa wapampando wa bungwe limene lila Malawi Electoral Commission ni mphamvu zimene anapatsidwa komanso ndi mavoti amene anatchula mkati muja amene amachokera makonsolo aja kodi alipo 32 yes natchula ndithu kulengeza kuti amene wasankhidwa kukhala president wa dziko lino ndi a Professor Arthur Peter Mutharika komanso achiwiri awo amenewa ndi Dr. Jane Ansa ndiye ife pano madzulo ano timangofunanso kuti tingochita recap pang'ono kuti popeza tsiku la lero silinangofika linayambika ndi tsiku lina padzanapo ndiye tisanatsanzike timangofuna tingochita recap tione komanso kufotokozerani kungopereka chithunzithunzi kuti kodi masiku amene apita mbuyomu kwakhala kotani Dave limene lipita kwa ine kwa iwe okay kungubwerera mbuyo kwambiri pamene tidayamba kunena kuti mdziko muno tizakhala ndi chisankho pa 16 September 2025 linkakhala ngati ndikalekale kumakena kukunamba no countdown electoral calendar jata itulutsa 100 days to 16 September kumatsika mpaka uzapeza kuti 16 September jani mawa pa 16 September ndizoonadi mdziko muno anthu anatuluka maunyinji kukaponya voti kuyambira kunsanje mpaka na kuchitipa komanso kunkhatabe mpaka na kunchinji ndipo malingana ndi atolankhani athu amene anaponyedwa pena paliponse mdziko muno amatitsimikizira ndithu kuti anthu anatuluka maunyinji kupita kukavota ena mpaka na filikoloko imene mamawa kusonyeza kuti aliyense amadziwa kufunikira kwa voti ya chaka chino madera ena umamva kuti mwina amayi ndi amene atuluka ochuluka madera ena mwina azibambo amene atuluka ochuluka madera ena so anyamata analiponso ochuluka mokuti ndi nkhaniso yosangalatsa kwambiri imene yachitika pa chisankho chimene chikunena kuti makolo ambiri chaka chino apezeka kuti sadangoyika kuti mwana wanga chaka chino waphunza mayeso standard 8 a form 2 kapena a form 4 koma ayikanso pa status kuti mwana wanga wavota koyamba kutanthauza kuti inali voti yofunikira kwambiri imene makolo nawo sanagwira ntchito yayikulu pofuna kulimbikitsa ana awo kuti voti ndi ufulu wa wina aliyense anthu akuyeneka kumaponya voti so malingana ndi malamulo atsopano achisankho kuvota anatsegula 6 koloko mamawa anthu anavota mpaka na 4 koloko madzulo koma pali masenta ena pa zifukwa zina timamva nkhani ngati ya network chifukwa cha mashina amene anthu amathindapo chala kuti zioneke kuti wanalembesadi pena mwina network sizimatheka pali senta imene inavuta kwambiri anatsegula 7:45 mawa kutanthauza kuti potseka madzulo 4 koloko amapereka ka allowance kanthawi anachedwa mamawa uja ngati anachedwa ndi 20 minutes ndi kuti amatseka 20 minutes past 4 awa amene anayamba 4:07 ndi kuti anamaliza 4:05 kutseka kuti basi nthawi yovuta itani yamaliza ndipo pompo anthu mwina amangokhala ndi timphindi tochepa mwina atoleko kansima choncho kenako ndikuyamba kuwerengera nditu ndi usiku wonse zotsatira ndikuyamba zosatsimikizika ndikuyamba kumatani kumabwera so bungwe la Malawi Electoral Commission limakhalanso likubwera pompati kumatifotokozera zimene zikuchitika pa nthawi imene chisankho kuwerengera kwa masankho kuja kumachitika ndipo adapereka nomwayi wa atolankhani onse dziko muno kuti pa nthawi ino mukhozana kuyamba kumalengeza zotsatira zosatsimikiza zimene mwayamba kumapeza kumanja kwanuko koma anthu muzauza kuti izi ndizosatsimikizika choncho wireless zonse za mdziko muno kama newspaper nawonso amakhala akumafotokoza zimene zija ndipo
unalinso ufulu wapaderadera umene olemba nkhani analiso nawo kufikira anthu makolo osiyanasiyana madera onse angakhale akumudzi kwenikweni amene ndithu amagwiritsa ntchito ka wireless kuyendera ulo battery limodzi kungweka ukhutukulu asingumva kuti kodi zinthu azikuyenda bwanji ndimene ndithu zinalili koma chinthu chachikulu kwambiri chimene tikunyadira nchonena kuti kuvota kunali kwa mtendere anthu atamaliza kuvota kuyenda kunali kwa mtendere ndipo zimakhala ngati kuti mdziko muno palibe chilichonse chimene chachitika malamulo a Malawi Electoral Commission amawapasa mphamvu zonena kuti pakachitika chisankho amakhala ndi masiku okwana 5 kuti alengeze zotsatira za masankho a president koma masiku 8 amene wawa akhala ngati mwina ndi zaka zitatu pamene anthu timadikirira kuti tsiku la lero lifike kuti alengeze chifukwa chona kuti mwina pamakhala maganizo onena kuti amene zakuti zikhoza kuchitika koma ndithu Amalawi aonetsa kuti democracy yathu ikukhwima kwambiri palibe zamtopola zina zilizonse zimene zachitika pa masiku 8 amene wawa kufikira pamene lero limene atani alengeza lero Lilongwe pang'ono chabe masana wena zaoneka ngati kuti sikuti inavuta komano mmene ananena muja kuti tilengeza zotsatira zithulo koma sana ndi makolo ndikuti dziko lonse analira ku school ambira wele ka 12:30 yes ngakhale mabanki enaso mabanki anatseka naona mabanki atapereka notice ndithu on social media especially on Facebook kuti they will close then they wrote kuti they will close at 12 noon yandiwa kwambiri masana ndakanika kudya sindinaje masana ife kuti maloja analisotseka paper so komabe even though zinali choncho it was peaceful mpaka nakufika pamene alengeza nkati muja alengezaso maona amene zakhalira muja ndi chisangalalo chonena kuti chosapweteka munthu wina mtima ndikukhulupiraso kuti ndi zimene zidakhale dziko lonse mpaka nakufika pamene president elect Professor Arthur Peter Mutharika komanso achiwiri awo Madam Jane Ansah adawalumbiritsa sopano kuti ayambe kugwira ntchito mu office zikhala za mtendere zokhazoka pamene wakamba zolumbiritsazo ndinadzamvanso mkati momuja chairman anadzakambanso za masiku amene wasankhidwa ayeneka kudikira asanalumbitsidwe mwina ukhozanso kungotambasula pamwe masiku aja ndi nama anati 7 days asapitirire asapitirire 7 days so ndekuti within masiku amenewo akhoza kukalumbiritsa kandi mawa kandi liti ndekuti vuto palibe chifukwa apapa ndekuti chilichonse chimene dziko limayembekezera kuti limve lamva chabwino so much dule ndikuzofotokoza nyoncho kungofanso kutsindika kuti unafotokoza kuti masiku amene timakhala tikudikira ngakhale tsiku limene tinavota acheya anafotokoza kuti iwo anali osangalala kuti anthu anatuluka mwaunyinji komanso anthu anasunga bata ndi mtendere osalephera mwina ndi mwina koma overall dziko linali pa bata ndi mtendere kufika tsiku la lero limene opambana walengezedwa kuti ndi ndani Devi ifeyo tu pano pasitikhalitsapo posachedwa pano tikhalanso tikuwapatsira anzathu ku newsroom kuti atipatsire nkhani ndithu mwatsatanetsatane timve kuti kodi mdziko muno muchitika zotani ndiye popeza titayamba pano broadcast yathu tsiku limene tinapita kukavota lija pa 16 tinabwera pano timafuna kuti popita timalizirenso pompano tatsanzika Malawi komanso tikuthokozeni nonse amene mwakhala muli pamenepo kuyambira pa 16 tinakhala tili pano usiku timakhala limodzi kuchezera ndithu kupatsirani tsatane wa mavoti amene ayendera komanso zonkhetsera kufika tsiku la lero mwakhala nafe simunachoke tungofuna tinene kuti zikomo kwambiri ine dzina langa ndi Joyful Paliani ndipo mzangayu ine ndi Dave Uma pachizungulizi amati we came we conquered ndithu manthu yakupatsirani chilichonse monga mmene tinakulonjezerani ndipo tingotipitirizani kuonera maprogramu athu otsatira kuchokera kuno ku MBC.